En dem sa funny, you feyanti, den leeman giyu. You vind de feyanti voetak de man alleen giyu. In salam 83 gubeli is tak sa de feyanti de duna nga gado follow toch? En de feyanti na ala de tra follow sa di sa nga uno. Yes no no ina tenja, uko som tanta e de feyanti vuna leema yo. De man leya abra sanja, de man leya abra gospel, de man leya sumana gado, de man leya tak nation de kwerkina kwerkina gado. De man leema big man. A Bible e kontot li di no no de. Tegi, uye ge busi sani go barba de go pia baiba pu. Awa pikir gadu wa maf gadu mu abi wa baiba. Ya wa leuto, ya wa lion. If we mean ye pi, that one wet de tak if I pi, if say if pi, like a pi go do. But if next night pi, ya maf go pi. You understand? Ole isa wet that give a wet that snare. Miss sign of boy, you want it aqui no sap moro sem bribi. Tire o gi sai mus bribi. Lees. Dan boek vlees vitikes, hoofdstuk 19 en vers 27. Ono sa kati, we wiri fu abi. Ons refi abi pire. Ono sa kati, we wiri fu hele lantu. E fu krabu dem huku, fu barba puru. E si, ya mag piye de mele. Ya mag koti je ook fu baiba. Ya mag piye baiba. You understand? Dat nou wet. Maar kon niet rijden voor de tama. En je in een freshman, pia baiba pu. You understand? Dat nou een pony rijst aan de mateke. En zolang je boka wet voor gadu, zolang je broko gadu wet wordt aan bodem. De trafolke wakautaku. Daarom de trafolke werken met horu in zondu. Dat is er de stap. Zo broek op, zo leggen. Dat is er goed op. Dan is er mooi Japon goed op. En ten is er een mooi Japon uit diri. Kan de 3000, 4000. Je tak nou man, alleen na 25 SRD. Maar bij 15 legging. Ja toch? Samen de majoroko samen horu na grond. O zolang dat grond, je mag ta in de ma glorie, je mag in de hemel no de. Mina ga je in hell no de. Maar zolang we nog draai kwa gado libu in hell. Je begrijpt? Sai ba jagim, gem do sani. Offensive Christ. Want attack de Jew na wet man. Gem Jeremia 14:2 fosi. Jew na fastan fu Juda ko lu ko ja. To alam stamade. Da ya Juda Benjamin Levi Ephraim gwa grond. Da be prati tak dis na osof Juda. Jesna a osof Israel. Dat de drija de bekat de Jew. Want anena Juda, you know a Jew. Pastan fu Juda, you know a Jew. Je begrijpt? Dus dat we lezen nou van de Jew is hij eruit volgens de Bijbel. Kom lezen in de snel. Jeremia 14 toch. Hey, kom maar. Dat boek of Jeremia, hoofdstuk 14 en vers 2. Juda, de nangasari. Hier is de Bijbel taki. Big man arkadis, want dat sabe dat de Jew nou weet, maar sorry sumana de Jew lezen. Juda, de nangasari. En de paarden voor hem, de pillen. Juda, a tribe, a stam, a hier also dati, de nangasari. On slavernij kwa de tapu. De leiders voor de leiders moro. Tanga ti dede, so blaka ma leaders isabi. Sa no unabi. No na de rapport sa ising fado ki de brana de leaders fa blaka ma. Please. Dem de blaka na ini da grond. Sa de Jew. Dem de blaka na ini da grond. De Jew de sang. Dem de blaka na ini da grond. De Jew blaka de Jew no mangi sa mada. Mata no aju. De Jew blaka le ka grond. Sana moro frug bar grond ina doti sa usabi. Ba kadoti. Ja toch, maar dat blak kadoti toch? Ja toch, humus. Lees Gimsan ja zei op dat punt. Hooglijk 1. Gim hooglijk 1. Koning Salomo, nou afo voor Christus. A blaka Messias. Oh sorry voor koning Salomo si eruit. Maar van de moro mooi poku sama bij Abi. Maar bij loba poku dat moro ala de trapoku. Hooglijk 1 vers 1. Ano klap niet, hooglijk 1. Maar sorry, de Juna blaka man. Ala de maf Jerusalem basar na leeman. Ala dem af de karde Libanon store na leeman. Unu na de Jufa Bible. A drama fu maro ina sef sabasa na di tabikita unju wata unde juka ude jusili. Uno na de Ju. Dat na sansa wako sor gono taputak wi na de Jufa Bible. Lazy. Dat mai karu blakama. Ane blakama na no award. Ane blakama e potu moro gwa grong. On blakama na rikers van muslibi. On blakama no sa family bi. Wan blaka man wan pokai say take over sa trafolok soring. A blaka man die wan trek along, you wan ratufal constant en de first attack hij fuck up. Lees. Dat boek voor Hoogli, hoofdstuk 1 en vers 5. Die blaka, maar mi mooi. Sa Bijbel taki missa. Die blaka, maar mi mooi. Hier is sa Bijbel taki big man. Die blaka, maar mi mooi. Dat pele go fena madis. Wet man no mooi hier. Wet man a handicap.
Dat want ik aan een Milani in een ski. Ten maar we kunnen een handicap dappen. Tide de mij boto we een handicap. Ama weer albino blond. Ama nou agu. Zo kleur agu abi. Oké, en als een kleur van man. De mij kan mina een kleur len, maar de man een kleur len. De man agu sa bij wel taki. De man de dagu, gado kar de man de dagu. Game openbaar. Game openbaar. Say balda. Susan. Oké. Dat boek Hebreeën, hoofdstuk 7 en vers 14. Because a sorry kring dat u massa be komen voor Juda. Christus moet uit staan voor Juda. En zou wel eens voor de Jew? Zo kleur de Jew abi? Roos met die. No, zo kleur de Jew abi doe lees Bijbel. Blaka. Ja toch? Dat want aki. Amar is ano Christus. Dus nou een lei. Dat met hij geeft, want kies je voor kracht aan mijn koor, aan mijn loop je. No. Dat je denkt aan wat hij gaat toe. Of weet man nooit nog wat hij gaat toe, maar nou een lei man vanaf het begin. En weet man nou na Satan tap grond tapu. Maar dat nou een lei man vanaf mijn bestand. Je begrijpt? Gim doe sani. Zeg, openbaar. Dat boek is openbaring, hoofdstuk 1 en vers 1. Dat zou ik kring voor Jezus Christus. Dus ik kan bij hem, voor zorg hem dinari hem sandisi moest passen SSI. En aben sani hem engel, gonan hem dinari Johannes voor zorg disi. Disi ben ik kotoigi voor dat woord voor Gado. Nanga dat kotoigi voor Jezus Christus. Oké, ik getuigenis voor Jezus Christus. Big man, je had al. Dit is een getuigenis voor Jezus Christus. Dat je op vers 14 of 13 per de kandidaat. Vers 13. En dan minder voor hem sebi kandidaat. Oké, loop ja. Zou je lezen? Nou, dat doet tekenen ja. Beschrijf even goed. Lees hem elkaar. En dan minder voor hem sebi kandidaat. Minder voor sebi kandidaat. Om je peesje kandidaat. Ja of ja. Dat soort van de foto is je kandidaat. En die is om je kandidaat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dus zou je lezen? Nou, dat doet tekenen dat. Lezen. En dan minder voor de sebi kandidaat. Want suma ben dadelijk is suma piki. Suma piki want dat mensen zo'n Christus en Messias. Emmanuel zoon. Dus minder is sebi kandidaat. Maar als je wat maar zegt, aan chief Gado. Dat we lezen van als je eruit nog vers 14. Vers 14. Hem hedde, dan hij wiri de wetelijke katoen. Hedde, dan hij wiri, dat wat ik barba wiri. De wetelijke katoen. Aha. En wetelijke sneeuw. Oké, samen bedoelt dat ik wetelijke katoen en wetelijke sneeuw. Want dan mag je nou weten wiri toch. Maar als je nou weten wiri alvast. Het is nou een lei toch. Het is nou toe strepik bijna, toe lei. Je hebt gratis wiri en dan ga je naar wiri. Two soort wiri dit toch. Tranga wiri. Dat te horen ook katoen, lala katoen. Zo toe af de epo voor in naar tranga wiri. A katoen toch. Daarom schrijf je dat ik wiri wetelijke katoen en wetelijke sneeuw. Want als sneeuw weet je toch, nooit je wat kleur sneeuw. Maar katoen, ja, kleur katoen. Als kapu toch, helemaal skeerde kapu. Dan heb je blakke katoen ook toe. Je hebt wol, dan heb je wol. Je begrijpt, dus allemaal wiri de katoen, kruishaar. Maar je hebt kruis wiri. Nou, wat er ja. Dus als je kijkt, dan schrijf je naar de Bijbel. Lees geloof. En hem ai ben dadelijk maar voor je vlam. Maar ai ready. Maar je nooit ai no ready. Altijd naar blauw, bruin, dan naar groen. Maar je hebt ready ai. Je weet kiezen van mij kon ready. Want dan mag je drie wijn. Maar je nog mag doen, lees het. En een voetu ben dadelijk vind ik kopro. Dus ik ben brown naar in uw aanvoer. En voetu nou. Hoe kom je niet sa voetu toch? En voetu nou je visie. Dan ben je na zijn kleur toch? Na zijn kleur. En je kijkt. Dus en voetje aan je voetu. Dan kan je een kleur voor vind kopro. Dat is ook kleur naar vind kopro. Dat ben je brood onvoer. Dat is een kleur voor vind kopro. Kopro? Ai. Bruin. Bruin. Ja. Oké, dat pede maar van aan jij vindt dat kopro bruin. Amano kopro toch? De malek juda, si maten dat bokari kopro. Want big maluko bruin toch? Luko ja. Oti ya nuko. Ana zijn kleur mis dat? Ja toch, dat want ik amandisi, Christus, aba zijn kleur voor jou. Maar mama moro dunguru want amatak ama le kwa bro in onfu. Te bro was aan ik moro dunguru toch? Je begrijpt, lees. En een voetu ben dadelijk vind ik kopro. Dus ik ben brown en uw aanvoer. Dat want ik moro dunguru a brong.
Je begrijpt? A bron a komoro dunguru missa. Dus de Jew na blaka man. A Messias Christus na blaka man. A volk voor gado na blaka man. En if je Christus is gado ook toe, dat gado na blaka man ook toe. Right. Je begrijpt? Maar te ino sap desa na de libo an libisa no fiti. Ai bro. Yo libo an libisa no fiti, omdat de man die score you. In Deuteronomium 33, 28, nog dat umusu breiti o Israël. 33. In Deuteronomium 33. Ons amo sorry, dat gado tak ons ap suma de feyanti fu in the last day. Right. Maar if je na kerk van feyanti ino sabi. Dat pe yo tang. Ik sabi kel sang o kruis ne neki. Nooit aan over staat toe if ano gado sare da op ai. Je begrijpt? We begi gen tak me kadra elibi. Maar voor en sei adena passive gado ba. Ole risa na passive gado ti de. Want ala umito amanda persona tak ai bribi gado. No aksama tak if you bribi same do. If you bribi tak go to the jasa o do big man. O diki tak ko prospect o diki. Maar if you bribi tak Jesus de gado de, dat say do. Next in edu. Je nya agu je nya sara la san sai firi edu. Dat wat kan gado e bribi. Lees hij. 28. 29. Dan boek Deuteronomium, hoofdstuk 33 en vers 29. Je moet zo breiti, o Israël. A Bijbel tak umus breiti u blaka mana e do unu na Israël. Umus breiti leesi. Suma deleki you. So volk deleki. No volk no deleki tak grond tapu. Maar sang, die rema poti ak taki body no arki gado, de man kosori tak na yuna moro so sang fu grond tapu. Je si de blaka mai snap tapu ke lolo marwana herde. Omdat de ma aba mindset lek na de man de moro so sang fu grond tapu. No amano te igre tak e yuna de gado of grond tapu. Opotek you presibaka. Trona nga you vrouw, sorgu you vrouw. Roko ele kona imoni. No amano te igre masadati. Maar no te wegi de ma gospel de man no lobeng. Omdat de mai silek uno de warti fu de konupchi. De man de bribi tak dena de chief gado. Right. Je bent lazy. Suma deleki you. O people, this is masra be for lusu. This is the scalp for you yappy. And this is the haru for you granny. And them sa funny, you feyanti, then leyman gi you. You fin de feyanti fu tak de man a leyman gi you. In Psalm 83 gubeli is tak sa de feyanti be do na gado folok tok. En de feyanti na ala de tra folok sa do sa na uno. Just no in attenja, u ko verstaan tak de feyanti fu na leyman yon. De man ley abra sanja. De man ley abra gospel. De man ley suma na gado. De man ley tak na son de kerki na kerki gado. Right. De man a leyman big man. A Bijbel e kontot libino no de. Je begrijpt? Gim do sani no. Say be do ja a leyman. A passive gado. No so rusa na passive gado missa. Oh no. You no sa na passive gado. Big man no sa na passive gado. Unu da mo de ta pastrati. U sor u brada na ngassa. Sana passive gado sa dry go baka. Lazy. Dan boek of Psalm, hoofdstuk 119 en vers 1. Blessie voor dat suma disi no pori hemself in ida passi. Dus blessie voor you. Sana pori self in a passive gado. Lazy. Disi de waka na inida wet voor masra. You see? Tede in a passive gado e waka in a wet fu gado. Lek sa ule sa wet git aki no ma scary barba pur. You no ma period de hile man. Na wet fu gado. Te waka in a passi da you hora wet dati. Je begrijpt? Maar lees je wet die missa ook toe. Tak missa ano we sabi. Maar no we soren sana a passive gado. A passive gado na te hora wet fu gado. If je liba ngai pai wan oso yo arki sai patay dito tak sei biru kwa oso. Man jain de big man. Jain represent. De man one man ngre sa balotop e din gado. Ane go son de kerki pena umas ma eleyu. A son de kerki na black afro e control ala sanda pe. Ne pour te plaît na glo non na do 10,000 na misaka. Ala monigwe. Understand? Ina ba passive gado top. Ogi a passive gado mi brother. This na follow super black man. Sa pastor afro fi arka pastor morole sai arki you top. Ya top masuma arki. A pastor arki morole sai arki you. Talangan netilat netay go du na kwa kasano de na Bible sref. Lees sa yabi. Dan boek van Deuteronomium, hoofdstuk 22 en vers 5. Wa uma no musu weri crossi, disi de man suma crossi. En wa man no sa weri crossi, disi de fua uman. I forsta sa ta kimissa. O umano ma huer crossi sana manengre crossi. Krosia. Sana wa manengre crossi. This na wet gimissa big man. Ok tu giwa ma wa mano ma huer umas ma crossi. Krosia. Da sa huer no sa fault. Sa huer no sa fault lek wa umas ma. Pino, weer komt ze slecht toe. You know where select. No. Maar sa huer na wa legging toch na undercut dape. Ja, nou is het niet stress toch. Maar is het fout toch. Ino magdanga legging tap strati in Timotheus 2. Nee toch. Dan boek van 1 Timotheus, hoofdstuk 2 en vers 9. Zo slafi, dem uma musu weri crossi, disi no sorry dem skin. Een vrouw moest weer crossi zijn en sorry skin en sorry vorm. Aha.
This no sorry dem ski. Nanga sakafasi. Efu doing dem slavi. No. Want je ziet, dan ga ik vast en dat doe je niet schrijven, want hier grond tapuleri dat je meer legging, in weer spang. Dus nou, te je komt bakken naar gado, je hebt doe je niet schrijven dat je al los toe vast kino haar, je tak, hey, kom weer sexy, kom weer zo. Alles aan zou je zien en los toe van ai, al los toe grond tapu, en al los toe naar begif zondu. Right. Al los toe naar begif zondu. Los toe, hey, je mag niet agu, boy agu shutiere, nou los toe. Hey, je mag voor een vrouw, trouw naar een vrouw, boy mama reskas sparen, los toe. Je begrijpt? Hij begint aan los toe. En we gaan mooi wat mo go furu mo go roof. Hij begint aan los toe. Te uno ma controle son u los toe constant o den son. Je begrijpt? Lees sabe, sei baby. Ai. No fu bre we really, if we where go to if We go nou talk about brewir. Sot volk ke brewir. Sot volk umas ma e brewir. Nengre. Dat wat ik de umas ma jana nengre. Right. Ja toch, anta tegen tak ano te brei mo wiri wan. Maar vast je wiri ook. Lees hem bakka. no fu bre we really, if we bre we. Begin opnieuw. Dan moet ik voor 1 Timotheus hoofdstuk 2 vers 9. Aha. Zo slavi, dem uma musu weri krosi, disi no sorry, dem ski. Nanga sakafasi. En fu nanga sakafasi en fu doingi dem slavi. Aha. En fu bre we really, en fu weri go to, en fu dem paral, en fu deri krosi. Ma nanga rasani disi fiti wa uma nanga gado fasi. Maar nanga sang sa fiti wa uma nanga gado fasi. Wa uma sa ab gado fasi. O weer crossi tak manation forum. Daarom de ma eko route op. Want die weer stress, ama no lop you. Ama los to you. We chaburi tussen lobby nanga los to. Te missie wan vrouw een spellegging, mi no lobeng, mi los ting. Dat te mikis ongaan nanga ik bada, mo luka traf slachtoffer. Sa weer om oros pa japo ook toe. Dus lobby nanga los to aan semsa ni missa. Je begrijpt? Lobby na tak mo teka vrouw dam tru nangen. Dat na lobby. Dan mo sorgo a vrouw dati. Maar los to, hey, mo chay go a short time. Mino chay go met mino asap suma na ipa, mino asap suma na ima, mino asap next week. Na so a short time sa mim chay go. Across the earth, the prophets move. From city streets to distant lands, the message is the same. Israel must rise. Through every quest, every journey, the truth spreads. No border can contain it. No distance can silence it. Our nation lives in every moment. In joy, we celebrate marriages. In sorrow, we honor our dead. On the Sabbath, we gather as one. Families rejoicing together, bound by the commandments of God. Yet are we tried. From the stones in Kenya to the hatred in Montana, we endure as a soldier of the Lord. And still, the mission expands. On the airways, on the screens, in every nation under heaven, Israel's voice is heard. We build our communities. We raise our children in royalty. We restore what was broken. We clean what was defiled. We show the world who we are. This is Israel united in Christ. Nation in motion. Nation endures.